Kwa majina mimi ni Maureen Bosibori Onselio. Mzee ni Robin Onselio kutoka Gisiaga. Niko na mtoto mgonjwa ambaye anaitwa Blessings Bosibori. Aligonjeka nikampeleka Nyamira Hospital akawa admitted huko kwa 1 week. Kutoka hapo wakanituma nimpeleke Eldoret. Nikampeleka huyo mtoto Eldoret akatibiwa huko. Wakampima echo wakapata roho yake iko na shida. Wakasema pulmonary artery yake imejifunga na side nyingine ako na shimo kwa moyo. Kutoka hapo wakanituma nimpeleke huyo mtoto India. Nikarudi nyumbani nikakaa, nikapeleka mtoto hiyo Tenwek, wakaenda wakampima echo. Wakapata ako na shida pulmonary artery imejifunga. Damu iwezi pita kwa side nyingine. Na moyo wake wakasema uko na shimo, anataka kufanyiwa upasuaji. Kufanyiwa surgery. Wakaniambia hawezi fanya hapo, nimpeleke huyo mtoto India. Nikarudi nyumbani, saa hii nyumbani sasa sina pesa ya kupeleka mtoto huyo India. Ninakaa nyumbani bila pesa. Ninawaomba waheshimiwa munisaidie. Amos Nyaribo, Steve Mugaka, Rogers Motuli, Diuki Oyagi Masira, Josephine Omanwa, Eric Okonga Mugeni, Kemosi, Chanua munisaidie. Huyo mtoto aende hospitali atibiwe. Hata niko na watoto yatima. Wa sister yangu waliaga wakaniachia hiyo watoto, sina pesa ya kupeleka hata shule. Ninakaa nyumbani bila pesa, ninalia machozi. Sina hata pesa ya kuchukua shule, hata ya kupeleka huyo mtoto hospitali. Inatakiwa 2 milioni, sina pesa, inasumbuka sasa. Nawaomba munisaidie. Onde kwensi oraga nigongonya uyo igure kereke kiane. Epe ipiri namba na ereyu. Business number 247247. Account number ikaba 73837. Namba yesi ni 0743 91 97 31. Maureen Bosibori Onselio. Kora boda ngorundia nyamba boda yigara ni gwetino mwana ono rwalire nigego nsinya kwendi nyore mpara igonchande geterero nkare gutara nyore mpara busa igo bunari ichar ngochiko bori gukende yose nasti akinare gusababa aibami akitokonya ntubwati kende gaki njeni gonare gusaba umochango no korwa chibese chikatoka gosene 100 chioka ne chibese chata kire 2 million njiga kinare gusaba baraiba minto motokonya ntubwati bana bande omongi none nigatigere tu abana chintakana batabwati mamu mwabo batabwatisa iganse asenka yane Gesiaga kaki nare gusaba abaraiba minto motokonya mosoyo amagoka ino muguko mokonya umwana oyone nera nyore ugokina kurukuya nera chikona wekonya matukale mutugaki lakini gonare gusaba baraiba minto momokonya esa marita nguru kupirisika kwambu konse no mocha korona arwarite nkoro esa meti etichete koiremekia na esa magende abuchagati abana mbabwati kende ntubwati kende akana igwete karanga nyechi milioni 2 nanje ngabano gukumya ntanya koragira tasumbugete abana mbari gokora kende ona twatakaiga abaraibaite motokonya kuruchireti yao na bari abarai batotenenerete no baba okongu mugeni banta babucherusa na bande kuchagunta nyore salibona imite ngano motengecho ore sen endayana nabona atakanga ki motokonya kakintu bwati kende kabisa mwako jango tu mwako womo ngoma kana to necho kona Njasa Marietane ngoro ku Maureen Bosibori mugaka Robin uyu Bonseli urugesiaga imbwa tu muchando bwo mwana ondwalirete mwana ukoro ku Blessings mwana uyu bwo mwako yo na rondwalirete abarwalite ngamwira nyagetari ya Nyamira ngaba admitted Nyamira ngabera orange wiki 2 bakaruoro bakamwaka x-ray bakante yu mwana na bwatu muchando
bakang'eri faro bakantei mwire Eldoret ngarua ororo nkamwire nyagetari Eldoret kena mwire Eldoret akaenda akapimwa Heku bakanyora nabwate omochando ase enkoro kera banyora amachibu bakantei pulmonary artery esiegete omokino ororo osiegete etari gotari manyingo gocha ase emeki yene nase enkoro bakantei engoro nero ororo atakeire gotichwa bakantei ororo mbakonyara mwire nyagetari yainde ngarua ororo naende ngachanga kera nachanga nkonya korera nkonya gwaka chisabune kibono ngokora kanyora omonyagetari oyomo daktari mecha akantei koraire omwana oyo tenweki naende mambi yaya amatuko abere konya yarire tokamoira omwana oyo mpaka tenweki togatebwa abasongo mbaro ororo nabo bagopima omwana oyo bamobweni abasongo nabo bachete bakapima omwana bakamorigereria nabo aro bakanyora amachibu nari Eldoret bakanyora pulmonary artery esiegete amanyinga atari gotara gocha ase emeki nase esaidi ende bakantei engoro nero ororo ase enkoro etakeire gotichwa bakantei mbakonyara mwire hindi ase eng'encho abwate emiaka are less than 5 years nomoke mbakonyara komobweni bakantei mwire hindi korwa ororo bono ngachanga bono onde nkanchandegete timbwati besa timbwate mpaka abana bamusibati ominto chintakana achandegete ntabwati chibesa nonyene bwati besa ngobasaba gaki abarari baminto wanje mongonye amosinyaribo Steve Mugaka mwanje mongonye gaki diugio yagi masira mwanje mongonye abarari baminto gaki kerero kiana keki nkonya korera nchandegete timbwate besa ngwire nane omwana w'inyagetari nasabe 2 million ane passport choka timbwate besa ngo processere passport choko muhirira India ombwato muchando leigo nge bale yaba chirusa mumanyi Steve Mugaka amosinyaribo Rogers Moturi mwanje monkonye gaki keganda n'abasamari banda abaye mwanje monkonye nyora narwarite oborwaire bwa enkoro yaye njabwate esida ase enkoro yaye emikinero yatichanete etari koira amanyinga kana ase chinsemo chinde naende tokamanya goteigwa enkoro nebochogete engoro abo bono kero twateba ase omoyo bono togateigwa bono egento mogokora genda ngomorigi chibese omwana oyo ache korwarigwa abo kero twateti kugo tukababori ng'ai mwana oyo abwanete gocha koirwa nyagetari togateigwa yaye mwana ono omoke ase eng'encho abwate omwaka oyomo oyo tagokorerwa Kenya ase arakorerwa na ense ya isiko eywo ekero kwinde nari toiranete gocha na omokungu nigo tokoreranga tokobori ng'ai tokorusia chibesa echi abana ntobwate abana bana esukuru abamusibati omwabo batigeretwe korwa abara abang'werere mpaka bono baikire chisecondary abande bakorire esukuru bare university bono tosinyire gaki ng'ai torarusia chibese abanto baminto batokonye gaki.